Tagiddan daw madanin apan ang lagip ti piyesta tinatay ken kararwa iti ili ti Bangged. Inda tagmeten ti pulisya dagiti paganurutan seknan ti Oplan Ligtas Undas 2025. Gagem daytoy a maipakatin-an nayas natalged ken nakapyang nga obserbasyon ti panaglagip kadwa ti LGU, BFP, Red Cross Abra Chapter, barangay, private security providers ken na duma-duma a volunteer organization. Maipakat ti panagkapkap kadagiti bumisita ituuneg ti Campo Santo. Bawat sementeryo ket adati kwa, adati deploy nga kapulisan, bawal apo iti agimet iti paltog, aginom iti arak tunog ti sementeryo, agsugal kin dagiti dakwa, agyuneg iti igam bladed weapons. Kin duma-duma apo nga ipaharit dagiti private nga cemeteries. Sakbay ti 7:30 ti rabii ti November 1 ken 2, kasapulan a nakarwaran dagiti cemetery goers manipod uneg ti Campo Santo. Agbalin a one-way ti Santiago Street Zone 3 Bangged, agturong ti Bangbangar Cemetery manipod November 1 aging November 2. Agserbimat a one-side parking area ti sangwanan ti University of Abra Bangged Campus ken Senior Santiago Park Cemetery. Nagpalagip met ti Bureau of Fire Protection kadagiti umili seknan ti panangliklik ti panakapataod ti uram manipod iti kandela kabayatan iti Todos Los Santos. Huwag maglagay ng kandila na nakasindi sa ibabaw ng karton, plastic, kahoy o sa iba pang madaling magliyab na mga materyales. Siguraduhin ang mga kandila ay malayo o hindi abot ng mga bata. Huwag kalimutang patayin ang mga kandila bago matulog o umalis sa bahay. Nakasaganamet dagiti opisyal ti Zone 3 Bangged amang TED assistar kabayatan ti panang obserbar ti piyesta dagiti minatay. Wa magigi kuwakam ti tent paglinungan dagiti ag duty iti PNP, BFP, RHO, Red Cross ken dagiti kanto na agpakang kami. Si kamdi agpakan nganyada. Kabayatan na inpakamo ti LGU Bangged amang rugiinton Miyerkules, Oktubre 29 at dati maipesto a garbage dump truck kadagiti Campo Santo nga iso ti mabalin a pangipanan kadagiti basura wenno debris manipod iti panagdalos. Namnamaen ti pulisya ti rinibo nga umili a bumisita kadagiti nagduduma a Campo Santo iti kaaldawan ti piyesta ti natay. Yes, kadagiti amin nga apan nagbisita ti sementeryo, kastamot kadagiti bisbisita tayo, let us be a peace-loving individual. Tapno, nasayaat, kinatalgad, entay panagsiblar, iti All Saints Day can All Souls Day. Jessica Boreta, Balitang Solid North.